Pringnam, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa vlog video-na. Iaming breakfast tariengjok. Ia mijalo bread on·titi donggako. Bon·e cha·ja, namnikjajokna nokni manderang. Chakode, bi·sarangde uchi nasta cha·tokengjok. Tebilo asonge cha·jode serabe rakjana. Ia bisongmangan a·mango cha·na maka. Iaming mijal changsani vlog-kode do·ga taria matchotatna man·jaha, indiba da·al mistrirang re·bajok. Iaming da·alsa matchotangnaba dongakon. Iaming ian joljol chingni vlog-rangko niangbo. Do·rangba merong am·engahakon iakai. Do bang·jahake iara. Jebongbo. Mo, ang do·gako mesokatna. Mama. Dakeming ia lamination-de on·tisa man·dekkalawe ratjokode tisa maiba gil·gapaia, indake gil·gapaia. Okay. Ia chiba babamangnaba ratetaha. Ide mamung ong·jakon. Iaba gil·gapaia mitamde. Ia kai nikata man·gen. Oh, ninasan sila, ratjokode nosto ong·aia. Iarangba. Angnikon skang tekchenggenkon, uni ja·man babamangniko teketgen. Sofa-rangko indake donenga. Brum, lakri ki kathi de. De, gadoe de. De mo de. Bye bye. Bye. Papa dongja. Papa ne. Bak. Abo, ni bijak song·enok. He, mini wa·alde mai rokom ong·engjok. Uchijok. Nokni timit ong·a iakai. Bri chakpiljok cha·gipa dongjaeming. Mi baksa cha·nade tojaoha, indaken kari toni, o kari jal·ik on·jokosa cha·na togenok. Ia mijalo ia achar ra·miting free man·a dakana chilli, sweet chilli sauce daka. Bread-koba darangan cha·jajok ikan butter ka·sipile nonge donjok. Cha·jokja bon·tokja darangba. Na mijalo da·ba vlog-ko matchotatna man·jaha. Sal ga·supile ding·ana da·ba mi rametaengjok sende. Iakai mi de·tom pateming ding·olong katpilaha. Ama ramchinabo. Anga mi bijak song·nanggen baba galdaming dorai cha·na sikena. Okay. Noni mi bhaji breakfast cha·gita daken donaigo. Imo galdako dakbaha iakai. Mijalo cha·na man·diba cha·jaha. Be·en na·tok ra·baeming. Ia filter-ni chirang ian dike dake seleming dike ga·akengjok. Ia filter ka·a. Ia chi gapaha. Okay. Gimikan filter-ni chikosa ringna am·aia bababa. Tractor-rang be·angbengake. Sani tractor anjok. Mamani tractor-konde. Buiba ian dake donenga amani kam. Chun ra·bagipa. Iko sim·kuja ine donatenga. Doraiba mijalo bon·a. Ke rongsa ronggni sanjok. Ede bang·aia babana mamangnan. Babasa cha·na am·enga jokna. Oe, bijak song·oba dakpile ding·a. Dakeming ia mi ramatachim deba mikka warna am·akana mi de·gadejok. Eming be·enrang mesakengaha. Eming toba oiling ka·jok. Eming na·simangna mesokatna gita namnike iakai. Do·ga fitting ong·ade ong·aha. Iade chingni room chibak. Aro dakeming iade babamangni room ong·a. Indiba tangka gali ra·ani kri angni chanchia gita ong·jaha, maina loss ong·a, namen loss ong·a ian dakgipa lamination-de. Imang recommend ka·jawa ian dakakode ra·nabe na·simang mo nina silomangba kam dongjade maini gimin ia. Ia ratani gimin. Side chibak ratna nangani gimin iarang gimikan, plastic-rang gimikan go·ongaha. Plus iaba bread-deming ian dakaha. Okay. Gimik gitan loss ong·aha chingade, ian gitaba a·kol puan maiba dake. Aro measurement-ba tiken ong·ja. Ia kai iade kosaknide tiken donga, indiba ia ka·machibakde mai dakana, dake gap ong·aiaha. Jaksi gittam, jaksi brini gitade gap ong·aiaha. Niming babamangchinide tiken donga, mamung ong·ja, gap inditana dongja. Okay. Bisongmangnide mamung problem ong·ja, indiba angni do·gasa man·dekaha dakpile. Aro iasan loss ong·ja. Iamingsa namen loss ong·aha. Iake ia wall-ba be·angaha, ian dake side ka·mitingo. Ia chibak wall-ni. Ia. Iarang be·aha. Iarang ian dake loss ong·aha. Baksana ia handle-ba be·jok. Iakai handle be·gakaha. Ko galna nangenok gimikkon. Indi dakaiajok. Name nikjaha, gisikrang suk ong·jaha, indiba baba mijalo Fevicol tapemingna alamala plastic-rangde joke dongaiaha. Silana ra·oba indi dakaia, kam dongja. Nin tangka gale ra·na bate. Una batede indi dakgiparangan nama nang normal plain dakgiparangan. Indiba next time-de nikuna mairokom baba aganenga ian dakgipakon ra·taigen ineming. Indiba nina mairokom ong·a. Bi·sarangni obostako nibo, iarang gimikan sera berake donengjok. Iarangko. Angni do·ga gitchamkode iano donengaha. Kam choligen iaba, galnade nangjawa. Baro su·srangna nangengjok, mijalo anga iako side ka·e dona, su·srangna aratemo. Nokba indike be·gope dongengjok. Rod-rangan dongjaha, obostan dongjaha, be·gake toke donengjok gimikan. Do·rangba merong am·engjok. Iba isi baro su·srangko ra·nama ra·janma. Ra·na ngenok, ra·na iake. Ming salde namade namaha, indiba mi chingni mi ram·dungo. Hisap ka·a dakaiha mikkao namaka unasa mirongko di·ata miko. Ka haibo mirong cha·na hai. Jebongbo tade an·tamengaha bajalba re·na nanggen, indiba bajal re·na skang. Bajalchini re·bachosa waigenok tade lat dongja, ui miksi re·angeba mo. Fresh ong·e angenok. Indiba skangba babana nasta tarie donangkuna, cha ringani somoi ong·ejok. Eno mijalo anga besan ra·bachim. Okay. Pokori cha·na namnikaba ode. Iuminia. Ra·bae donenga. Pokori ong·kate donok. Tade dikdiksa. Ta·kali. Ama tusia chagatko jengkonde. Ha, ha. Ti, ti, ti. Do·ode bang·a, indiba cha·na cholikuja. Dako do·rangde. Ha, ha. Chako tarijok iakai, pokori tariaha, ia chibakba. Da·o cha riming angenok. Iung bajalchinide sokbajok, sokbaen awetjok, ga·sukpilemung pile ding·a, unan anga awe angja. Ia nonona bosturangko ra·bajok, cream-rangko ra·bara. Ia changdanga pink colour dakokosa ra·baijok. Ia toba pink colour-ko ra·bajok. Toba dongangjangaha, on·ti tisanjok tode. Body lotion-ba dongjaha. Cream-de dongade dongkuenga, ian antigenirangde jakkalnade choligen, indiba anga ra·bae donaha. Ian a·chil ki·atna dongjaha. Imung ia to, imung powder, imung ia underarms-ni Rexona-ko ra·bara. Ian. Kuba mai akana, to nongjade dakpile ka·ta aro baksana dakpile kni-rangba ge·enga, kni ge·enga, aro dakpile kni chitkujaenga, to nongisan donenga, aro an·chiko on·titi kni chitaniko dakatagenok, to mi cha·kuja. Amamangde mi cha·na am·engahakon. Ia. Ia nonona jakkalgipa, skangde ia green colour sachim. Iaba dongangjaengaha, ia powder-ba dongjajok. Joko donatena bini biapo. Okay. Ia mai akana ia. Mijalo anga mandeniko anga ga·age bi·etaha. Cholijaha. Light-de ching·kenga, indiba mairokom ong·a, nina. Indiba galsimatja ine tarie donenga. Indiba anga gift on·gen, basakoba bina, gitale am·pilgen mo. Maina angni dos jokna. Tainok. Powder, anggirangkode galataina. Dang bostusa. Nononi cream-kon donatainok. Iakode. Kunada donatai. Ia knal pring galatainok. Babuni gari ano sa. Towel susia. Iano sinti donataina. Dake donjode ramnaia ta·rake.